Arsebispu Dom Virgílio Cardeal hateten, sarani sira hotu sente domin no atensaun husi Papa Francisco wainhira mai vizita Timor-Leste. Igreja Katólika Timor-Leste realiza misa Ação de Graça ba vizita Maktoban Sua Santidade Papa Francisco ba tinan ida iha Prasa Tasi Tolu. Selebrasaun Santa Misa ne'e prezide husi Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, konselebrante Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, no padre sira. Iha misa Ação de Graça, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, ho haklaken misa Ação de Graça ne'e, lori sarani sira ba lembra vizita Papa Francisco nian iha tinan ida liubá, iha ne'ebé sarani hotu ho entuziazmu nakonu iha Tasi Tolu, hodi simu Papa Francisco ninia vizita pastorál no estadu durante loron tolu iha Timor-Leste. Dom Virgílio hateten, Sua Santidade Papa Francisco nia vizita fó bensaun ba Timor-Leste, iha ne'ebé halo sarani hotu sente Papa nia domin no atensaun ba povu Timor ne'e forte tebes. Timor dala ida tan hatudu ba mundu katak iha rai ki'ik ida-ne'e, iha liu rohan mundu nian, iha roman fiar katólika nian ne'ebé nabilan daudaun iha kontinente Aziátika nia laran. Papa Francisco haree hetan roman ida-ne'e iha timoroan sira-nia fuan, iha labarik sira, iha foin-sa'e sira, katuas-ferik sira. Roman evanjellu nian mak sai, sei fó roman ba ita-nia kultura no ita-nia toman sira. Hodi nune'e valór sira evanjellu nian bele moris no hola isin iha ita timoroan nia fuan. Hodi transforma ita husi laran atu ita bele moris fiar ida de'it ne'ebé ho ilas timoroan nian. Hodi selebra primeiru aniversáriu vizita Papa Francisco ninian. Vizita ne'ebé hatudu duni katak Maromak hanoin no haraik bensaun mai ita liuhusi prezensa paterna Papa Francisco ninian. Nia mai hodi hametin ita-nia fiar ba Maromak, haboot ita-nia esperansa ba loron aban, no haburas ita-nia karidade ba malu. Iha selebrasaun misa, Kardeal mós husu ba sarani sira reza ba Maromak, husu Papa Francisco nia tulun atu harohan nafatin mai sarani timoroan hotu atu moris iha dame, domin, unidade, fraternidade umana, no haburas valór evanjellu iha kultura. Papa Francisco, iha loron ne'ebé ami hanoin ita-nia vizita mai iha ami rain, ami husu ita iha lalehan, harohan nafatin mai ami timoroan sira, atu ami moris iha dame, domin, unidade no fraternidade. Atu ami bele hamoris no haburas valór sira evanjellu nian iha ami-nia kultura. No fiar ne'ebé ami iha ba Jesus Kristu, ami bele fó sasin, la'ós de'it iha ami rain, maibé mós ami bele sai sasin kredivel Jesus Kristu nian iha kontinente Aziátiku ida-ne'e. Lembra katak Papa Francisco hala'o vizita pastorál ho estadu iha Kreda Katólika Timor-Leste durante loron tolu, hahú husi loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024, no husik hela mensajen forte tebetebes ba sarani sira: A vossa fé seja a vossa cultura. Amu Papa Francisco hakotu nia peregrinasaun moris iha rezidénsia Domus iha Sidade Vatikanu, iha oras tuku 7 liu minutu 35 oras Vatikanu, iha loron 21 fulan Abríl tinan 2025. Juliana Maria, Dilma Suzeti, GMN.